Guys, ice. Frozen oh. Dulas. Kaya daan-daan mga sakyan. Papapdol. Good morning everyone. Slippery na umaga. Another day, another vlog. Ayan oh. Pag maapaka mo, dulas agad yan. Walang asin. Dahan-dahan lang mga kakabsat. Ang kintab oh. Grabe. First snow, kumintab. Nakaka. Oh. Para na ako nag-i-skating ah. Para ako nag-i-skating eh. Ang boots natin. Hala. Dito tayo dadaan guys sa may damuhan. Mas safe. Tignan nyo ang kintabo. It's a Friday morning. Oh, lalo yun oh. Kintab. No way. I hate this. I hate this. Oh lala. Dulas. Oh no. Kintab mo. Umulan kasi guys. Umulan tapos overnight nag-ano siya. Nag-snow. Kaya naging ganyan. Alright, yun lang. Thank you for watching. Bye.